Lilongwe pamene anthu akusangalala akunyadira kunena kuti mtsogoleri wawo wafika mu mzinda uno kulowanso mu mzinda wa Lilongwe pamene masiku apitawo Profesa Arthur Peter Mutharika anafika mu mzinda uno ngati munthu wamba pamene amazapereka mapepala awo ma nomination papers ku Malawi Electoral Commission chosaziwa kuti zotsatira zimenezi pa 16 September Profesa Arthur Peter Mutharika anyamula chinthuchi ndi more than 50%. Ndiye anthu watu ndi okondwa mu msewu umene timayenda ngakhale pa tsangano anthu anachingira ndithu kuti mtsogoleri awayankhule. Ndiye pakali pano anthu ndithu akakamira mdipiti umenewu wa Profesa Arthur Peter Mutharika akuti ndithu aime awayankhule. Achinyamata, amayi, abambo anakusangalala monyadira kuti Profesa Arthur Peter Mutharika wafika mu mzinda wa Lilongwe. Kumbuyo kwathuku ndithu tikuona mdipiti umenewu wakutiridwa ndi anthu ochuluka amene akusangalala kuti mtsogoleri wafika. Mmene tayendera kuchoka ku Page House kufika kuno kuchoka ku Mangochi kufika kuno ku Lilongwe mu msewu mmenemu ndi chimwemwe chokha pamene anthu amayimika manja ena amathamanga atangonyamula salu zawo kusonyeza kuti ananyamuka modzidzimuka kusonyeza kuti atangomva kuti mdipiti ukubwera. Anthu anali achimwemwe. Profesa Arthur Peter Mutharika walowa mu mzinda wa Lilongwe pamene tikhale tikudutsa pa tanki posachedwapa koma anthu adakali oyima mbali zonse za msewu kusangalala kunyadira kuti mtsogoleri ameneyu wafika. Ndiye chithunzithunzi cha mmene zilili kuno ndi chimenecho anthu ayima ndithu atuluka nyumba zawo kufuna kuti aone mtsogoleri ameneyu Profesa Arthur Peter Mutharika. Pali khwimbi ndithu limene likutsatira mdipiti umenewu achinyamata akuimba nyimbo zawo khwimbi la anthu pa 6 miles limene lachingamira Profesa Arthur Peter Mutharika. Komanso atayima pa Mangochi anayankhulapo ndithu mfundo zimene zikukhuza Amalawi. Profesa Arthur Peter Mutharika akunena kuti mavuto amene Amalawi akumana nawo akuwadziwa ndipo anthu asadandaule kuli nkhani ya chimanga. Pakali pano tikudusa pa 6 miles patsogolo tikamayandikira wakawaka pamene paso pali anthu amene akusangalala azimayi ena akuvina ndithu mbali mwa msewu achinyamata kunyadira kusangalala khwimbi lochuluka kulowa mu mzinda wa Lilongwe. Ena akumatchula kuti mkulukuta moyo, ena atu akumatchula kuti iyayi the great return to proven leadership. Mtsogoleri ameneyu mukumva ndithu anthu akusangalala kunyadira. Zilibe kuti uyu ndi wamkulu, zilibe kuti uyu ndi wang'ono, zilibe kuti uyu ndi wachikulire. Ana akuyimba kuti adadi kusangalala ndithu kuti mtsogoleri wafika. Izi zili chomwechi pamene tikuyandikira kufika pa tanki pamene pasonkhananso anthu ambiri. Tikuyandikira ndithu tsopano kuti tikafike pamene pakoma njira yonse kuchoka ku 6 miles ndi njira imene yadzadza ndi anthu. Cosmas, ukuona bwanji kuti izi zikupereka bwanji chiyembekezo kwa Amalawi kuchuluka kwa anthu kumeneko? Zona ndithu nzanga Barbara nzosadabwitsa chifukwa pakati ponsepa apa timaona anthu akunena kuti president kodi abwera liti ku Lilongwe. Ndeti madziwa kuti anthu anali atakonzeka kale kuti Profesa Arthur Peter Mutharika akamalowa mu Lilongwe amulandire modabwitsa mwa mtundu umenewu kuchuluka kwa anthu. Monga iwo wanena Barbara kuti kuchokera paja pa 6 miles tingokamba za mu Lilongwe mokha mmene tangolowa mu Lilongwe kuti kuchokera pa 6 miles pa roundabout kufika kuno kumene tikuyandikira tsopano kuti tifike pa matanki ndi anthu okhaokha pansipo mutha kumva ndithu. Komanso ino amene mukutitsatira pa television ya MBC mukutha kuona ndithu mmene zikukhalira kuno. Ino amene mukumvera pa wireless yathu ya MBC Radio 1 ifetu ndi mboni chifukwa ndi amene tikuwuzani. Mukamvetsera pansipo mukumva ndithu anthu akukuwa malikhweru mkati ndungululu mkati ndi mmene twamulandirira Profesa Arthur Peter Mutharika anthu amuno mu Lilongwe kumulandira mwachimwemwe kwambiri. Mzanga Austin Kakande ukutha kuona zimene zikuchitika pano amanena kuti kukhala awiri simantha chifukwa mmatha kukumbusana zina zimene wina mwina diso lake silinaone. Austin zomwe kwambiri nzanga Cosmas ndizopasa chidwi kwambiri kuti anthu kusonkhana chonchi mmene President Profesa Arthur Peter Mutharika akulowa mu mzinda wa Lilongwe. Anthu kuchita kuisatira convoy, kuchita kuthamangira ndipiti kuti kukakamiza kuti mwina aime awayankhule komano mwina chifukwa cha nthawi siziteka. Koma anthu ena mwene mukumvera nyimbo pasipo
akuti sitilola ayime, akuyesa kuthamangira munsewu kuti mwina ndipiti uyime, kuti mwina adadi mmene anthu amachulira awapatse moni. Cosmas ndi zinthu zopasa chidwi kwambiri kuti President Professor Arthur Peter Mutharika anatuluka mu mzinda wa Lilongwe kumapita Blantyre asali president, ali presidential candidate, atakhala pafupifupi mwezi wathunthu, lero akubwerera ali mtsogoleri wa dziko. I think ndi zimene zikuwapasa anthu chidwi kwambiri kuti akhamukire munsewu choterero. Nkhani ndi imeneyo, umboni wonse ndi umene mukuonawo ino amene mukuonera pa television yathu ya MBC. Khamu la wanthu limene lafika kudzachingimira president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, zonsezi zikuonetseratu kuti anthu anamusowa President Professor Arthur Peter Mutharika kuno ku Lilongwe, komanso maboma ambiri mmene tadutsamu anamusowa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi chifukwa chake anthu sanaone nthawi angokhamuka kusiya ntchito zawo zosiyanasiyana, wena mpaka kuvundikira malonda awo kuti mwayi umene usawadutse, kuti mpaka namuone pamene President Professor Arthur Peter Mutharika walowa mu Lilongwe ngati president wa dziko. Panopa ndithu tikuyendabe mzanga Barbara, ndikaonanso kutsogoloko ndikuona kuimbira wanthu. Iwe ndamene kuonetsetsa zimene zikuchitika kumeneko, tafotokozako zina. Pano tikudutsa pano ndi pa msika umene wotchuka amati pa wakawaka, koma anthu ochita malonda ena ndithu ayimika zinthu zawo kuyima kukhala ndi chidwi kuti aone mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, pamene anthu akuyimika manja akusekelera, pamene anthu akunyadira, ndikupereka chiyembekezo kuti mtsogoleriyo anthu anamusowa. Mbali zonse za msika wa wakawaka anthu akuyimba, anthu akuti ayime, akufuna aone Professor Arthur Peter Mutharika akuyankhula ku mtundu wa Malawi. Izitu zikupereka chiyembekezo kuti Professor anamusowa president yu, president yu. Ndiye tikhale tikupasirani zambiri ndithu pa mdipiti umenewu Professor Arthur Peter Mutharika kufika mu mzinda wa Lilongwe. Pa wakawaka zinthu zavutiratu, chisangalalo chokha muno mu mzinda wa Lilongwe. Ine Barbara Mwandira ndinali nawo pa ulendo umenewu, ndipo titha kuchitira umboni kuti munjira mmenemu zimene taziona ndi zimene zikuphera mphongo mavoti amene anapeza Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu akuti afuna tione adadi, tiaone njira yonse kuchoka pa 6 miles, njira yonse ndiyodzaza ndi anthu, ena anyamula chimanga, ena atu anyamula chimanga kukweza mmwamba. Zikuphera mphongo kuti chipani chimenechi mbiri yake ndi ya chimanga. Mukudziwa ino nkhani ni mbamu, kudya atu anthu amafunika kudya. Ndiye pa mdipiti umenewu taona kwimbira anthu, koma panopa tikudusabe mukhwimbira anthu limene likuti adadi tikufuna tiaone. Ndikuona achinyamata, pali amayi, pali abambo, aliyense akuyimba, kuyankhula, ena akuimba mawizulo kuti Professor wafika mdziko lino la Lilongwe. Mzinda wa Lilongwe panopa chilichonse chayima, chifukwa magalimoto sakuyenda, khwimbi ndi limene layima mbali mwa msewu kunyadirira ndithu mtsogoleri wa dziko lino. Pamenetu tikufika pamalo apa tingokumbutsananso kuti manifesto imeneyi ya DPP muli zinthu zingapo, ndipo tidacheza ndi anthu zimene mwina ena amayankhulanso kuti yayi ife nkhanitu imeneyi yachimanga yatisangalasa pamene anthu akuvutika ndi njala, komanso tavutika kwambiri ndi nkhani ya ma school fees. Uthenga umene ananena Professor Arthur Peter Mutharika kumulakho wa lomwe kunena kuti kuyambira pa 1 January anatu akhala asakulipira fees. Ndiye tikunena kuti nkhani imeneyi ndimene yasangalasa anthu kwambiri, kuti ana ambiri akhala asakulipira school fees koma akukwanitsa kupita ku school. Ena atu akumati ndi mkulukuta moyo, tikumva ndithu achinyamata boyimba akumatchula dzina limenelo. Kodi Cosmas iwe nzanga umatsata chichewa kwambiri, mkulukuta moyo ndi chani? Professor Arthur Peter Mutharika malinga ndi nthawi ya kampeni anthu ambiri ankafuna mwamuyipitsira mbiri kuti akutera kuti wakula mwakuti mwina satha kuyenda kuchita misonkhano yokopa anthu. Ndiye iye mwini anauza Malawi kuti musamvere zonama zimene anthu akunena, ndikatuluka mundiona. Ndipo anatulukadi Professor Arthur Peter Mutharika kuyenda mpaka na anthu ena amene amafuna kumamuyipitsira mbiri anafika pochita manyazi pamene iye ananena kuti ine ndi mkulukuta moyo tili limodzi mpaka ndimeyo sei timalizira limodzi. Kutanthauza kwake kwa mawu amene nkumeneko kuti pamene wena amanena kuti ayi Professor wakula, iye ananena kuti ayi ndimeyi tili limodzi timalizira limodzi.
nkhani yake ndi imeneyo Barbara. ya ndi mmene tikuchitira ndithu ulendo wathu pa mdipiti. Tinanena mmawa uja kuti tikupatsireni tsatane mzanga Cosmas Chale Austin Kakande inenso Barbara Mwandira kukupatsirani chithunzithunzi cha mmene zilili kwa amene mwangotsegula kanema wanu kumene, amene mwangotsegula wireless yanu kumene, tikupatsirani ndithu tsatane wa mdipiti umenewu wa Professor Arthur Peter Mutharika, mtsogoleri wa dziko lino. Tsopano tikudutsa ano apa pa St John's pamenenso pali anthu amene ayima mphepete kufuna ataonanso mtsogoleri wa dziko lino. Ena akuyimba ndipo akuyimba, ena akutchula kuti ayime tikufuna tiaone. Mdipiti umenewu ndiomwe tauona kuchoka pa 6 miles tapeza anthu ochuluka amene ndithu akufuna ataona Professor Arthur Peter Mutharika. Mwachithunzithunzi titha kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika wakhala pambiri ya Malawi kukhalanso the 7th president wa dziko lino. Komanso titha kunena kuti akhalanso president amene wabwereranso atawina atachoka pa mpando nkubwereranso, nchifukwa chake mwina mutu wake akumatchula kuti the great return to proven leadership pa Chingerezi pamenepo. Koma tikapita kuchichewa akuti kubwezeretsa utsogoleri wabwino, utsogoleri wapamwamba. Apapa sopano tikufika pa tanki, koma nditha kutsimikiza kuti njira yathu yonse kuchoka pa 6 miles yadzadza ndi anthu. Njira yathu yonse kuchoka ku Page House ku Mangochi yadzadza ndi anthu. Tikufika khwimbi la anthu lochuluka limene likunyadira kuti ajaji, khwimbi lochuluka limene likusangalala kuti ajaji afika. The great return to proven leadership. Amene mukutsatira kanema wathu, nkhope zikuoneka kuno ndi zachimwemwe, nkhope zimene zikuoneka kuno ndi zowala, nkhope zimene zikuoneka kuno ndi zosangalala. Tikufika pano pa tanki pamene anthu akusangalala ndi chimwemwe, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. The great return, the great return to proven leadership. Amayi akuyimba, anyamata, asikana, abambo. Ni mmene zinthu zilili pano pa tanki. Ndikuona akuluakulu ena aboma, akuluakulu ena achipani kusangalala kunyadira kufika kwa mtsogoleri wa dziko lino. Tsopano tiapatsira nzathu Simeon Shumba alipo mpano, tikupatsireni kuti mupereke chithunzithunzi zinthu zili bwanji pa malo pano. Simeon Shumba. Pamene panso ndikaona ndithu kumbuyo kwangaku ndikuona kuti tsopano galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino zafika. Inatsogola galimoto imene inanyamula chimanga Nkhokwe. Naona yakupatsa chidi imene kuona nzimayi akupeta nanga soma ndifunsa za nzimayi echabwino. Apa pano tinganati tafika pa chimake pa tsiku la lerolo. Mtsogoleri wa dziko lino wafika malo ano, anthu chisangalo chafikano pa chimake penipeni kuti ayi anthu akondwa zenizeni. Pa Chingereza kuti business broadly stand still. Ndimene zachitika panopo chilichonse kandi cha malonda kaya chimene chimathukira pano pa abiwi chaima. Afuna apange za mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Galimoto zafika, tingane mwina anthu apenga olo palikena kamati anthu abalalika nkutheka zimene zikutani zikuchitika apa. Mano chingonetsa chimwemwe chiyembekezo chimene anthu ali nacho pa mtsogoleri wa dziko lino kuti ayi anthu akondwa kwambiri kuti tsopano mtsogoleri uja wafika, chisangalalo paliponse. Mwina mwayi chisangalalo chake tikhoza kuchifananizira, ndakumbukira tili ana akakhala kuti makolo makamaka abambo, poti ife ana akazi timagwirizana nthawi zambiri ndi adati. Akangokhala kuti abambo achabwera olokangova hutala pa gate umathamanga, chisangalalo chake ngati kuti adachokapo chaka chathacho. Pankati namene avuta ma social media ndi achigalimoto mene cha then mwamva chimenecho makumbukira nthawi imene hutala ya bambo akafika. Kumakhala chisangalalo ndiye tikhoza kungozifananiza ndithu meneso akuti sokonezera anthuwa chisangalalo basi ndithu tatiye tingobwerera mwina mbuyo, tiye tibwerere mbuyo chakuti basi apa pano zikuonetsa ndithu kuti ayi anthu asangalala kwambiri, akudutsa paliponse uku naponda mwina zathu zopondera. Koma chimene tingafotokoze nchokuti ayi galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino zafika malo pano. Kumene ndikuyang'ana ine ndi kumene galimoto zikudutsa munsewumo ndithu mwadzadza galimoto, anthu oyenda pansi basi kwangokhala kuti china chilichonse chingooneka mwina
chamakaka chimene chimene cha Democratic Progressive Party DPP cha Professor Arthur Peter Mutharika kuseza ndithu anthu amulandira muno mu mzinda wa Lilongwe. Zonadi komanso mwina tingodziwitsa omvera athu kunena kuti mmene watere mtsogoleriyu akuti anthu amene amamudikirira panopa amperekeza kukafika mtown pali malo ena town ya Lilongwe timati pa marobots enanso amapadziwa kuti pa mzikiti ndakuti khamu khwimbi la anthu limene limamudikirira president iyu likampekeza kukafika pamenepo pali chiyembekezo chokuti akhoza kukalankhula ndithu umeneko koma ulendowo sukathera pompo akanyamukanso kwaperekeza kukafika akuti pa gate la khomo lawo. Chimene tingakumbutsa anthu kuti mtsogoleri